برا. Uhu ya ودي, برا يا لباس. Manaw a gis itjrun? Ggutn laxbar, iggut lhemm. Yak. Lhemm n zzman iḥra, wad as injmn ur illa. Iɣ d awd nnit. Qar idus lbni-ns, han lhemm n zzman ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar isrmay afgan. Iɣ iggut lhemm ar isḍsa. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Ma tẓrit a ma iṭṭasn. Iɣ d awd nnit. Urju swaswa yan ɣ trɣa d yan srs irqqan. Mani ɣ tawd i swaswa? Urju swaswa walli ikrazn ar tent isrwata. Ɣ manaw ddi? Walli tent yufan iga ur ira tent islm. Ira tent islm. Yak. Awa ɣar ẓr ma tskart a lḥajj. Qḍu-yi lɣarad a k issrbḥ Ṛebbi. Annaw a Jamɛ, ur sul tskr lweqt-yad, manza iqqariḍn, laḥ-tn ɣ uban. Skr ka ma s ak nniɣ a lḥajj. Hati ufiɣ sul aɛlluc dar urgaz-an. Sul aɛlluc n lmliḥ irxṣn. Awa, hati ula nekki. Skrɣ ɣass-ad lḥajj Ɛebdullah ad as raɣ kra iqqariḍn, iṭṭfar-iyi-tn adlli. Ini ihlli ma n lweqt d-is tskrt. Tadggwat-ad. Hati nekk a lḥajj Ɛumar, rad ak d-rarɣ lflus-nnek ur ta tlkm tdggwat. Wah, s mamnk? Lḥajj Ɛeddi rad dars tili tmɣra i yelli-s iɣ iẓri ṣṣbaḥ. Yak. Yuṣṣa-yi adlli ad as-sɣaɣ kra n uɛlluc, ar d iyi-t-ixelleṣ. Yyah. Nekki ur dari iqqariḍn ma s ad t-xelleṣɣ aɛlluc i bu uɛlluc. Ukan ilmma iɣ iyi-ixelleṣ lḥajj aɛlluc, awiɣ ak di Ṛebbi laman-nnek. Giɣ nṣak Ṛebbi a Jamɛ, hann-ay ur tskrt lmsayl. Lḥajj Ɛumar? Nɛam. Hati ur giɣ tazzant. Mnnaw twalaḍ iyi trḍlt? Bla lḥsab. Awa skrɣ ak jju lmsayl. Uhu. Awa mn s Ṛebbi a lḥajj. Awa numn s Ṛebbi. Bismillah. Bismillah. Hak a Jamɛ, ha mlyun, waynni s yan ccerḍ. Ma iga lḥajj? A yi d-trart mlyun-inu tadggwat-ad, a yi ur tḥcmt lḥajj Ɛebdullah. Bismillah. Bismillah a lḥajj. 2 tsaɛin a lḥajj, ha mlyun-nnek rad ak-t-id-awiɣ. Awa, zayd ad tent kullu iɛḍl Ṛebbi. Awa ak ihnna Ṛebbi a lḥajj. Issn-t iɛḍl Ṛebbi iga. Yak. Dar kki, imma nekki ur ta iḍhr. Is dark a n-ikka Jamɛ? Dar a n-ikka. Ẓriɣ-t ar isawal waḥdu tark yat ddra. Ɣarɣ nekki d-is inufl. Ma ittini? Sfldɣ as inna, awa sidi, ur iyi-ifa lḥajj iqqariḍn aylliɣ isɣr imi-nu. I d-is as trḍlt kra? Isgadda lḥsab llih. Kra imun kra ur ta. Walli imun mnck iga? Iga 26000. 26000 n ddrahm, n taryalt, n frank, n grc, mit, mit, mit? Wah la a lḥajj, ma sul yat ddra n lfrankat ula taryalin. Ddrhm a lḥajj, ddrhm. Awa, ɣikan. Kawra, tskrt zud lḥsab lli n taddurt lli. Ar imi nsawal f ddrahm, iggrud is iga ɣar taryalin. Uhu ya lḥajj, ɣakudan, waccan lli igan Ɛeyyad ka d-iyi-islfn. Nukkr fell-as Ṛebbi. Ah ya, Ɛeyyad ur ak-iskr walu, is ak srs tntlt. Waxxa a lḥajj, kiyyinit ɣilad iɣ d-iw Ṛebbi ar tsmunat lḥsab, ibidd waccan lli igan Ɛeyyad ɣ igg ugayn ukar isaqqur, is ur rad tlft ɣ lḥsab neɣ d uhu. Hata a lḥajj, Ṛebbi ka ur itshun, subḥan Llah. Ya, Ṛebbi ka ur itshun. Kiyy ar tshut ɣar x tanna ur trit, yak? Uhu ya lḥajj, lḥram. Wa Lbacir. Nɛam a lḥajj. Aɣara iɣ ur tssnt i lḥsab, nawi-d kra yan lli gis ifhmn. Yak a lḥajj? Ya. Ncallah a wddi a lḥajj ur tafat kra yan zud nekki. Hati illa ɣid lmaṭ. Ma tzawin lmaṭ ula lguḍrun s wawal? Is bɛda tssnt ma igan lmaṭ a lḥajj? Wahyu, hati giɣ asbbaɣ ur ta kcmɣ i lḥnṭa n tẓlbay. Wa lḥajj, Wa, ma d za yiwin ṣṣbaɣt s tẓerbat? Is nit tssent ma igan lmaṭ neɣd uhu? Wa lmaṭ iga taɣawsa lli ur ismerɣan. Awa lḥajj, lmaṭ ad lli tssent kiyyi ur ta ssnɣ nekki. Yak. Awa, zayd a sul taqrat. Yak. Ya. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. Is awan ɣẓant wallen inu neɣd uhu? Awa saqsa tn za lḥajj is ɣẓant neɣd uhu. Is d awa Mulay Lmeḥfuḍ amddakkl inu aya? Hatntin ɣẓant ak, nttan ayad sur d umddakkl nns. Merḥba, merḥba, merḥba Mulay Lmeḥfuḍ. Merḥba. Manik a tgit? Merḥba sidi. Labas? Imma yak ur yaggug ɣinna ɣ ak texṣer ṭṭmubil? Ur akk yaggug. Tama n lmeɛṣert ka iga lḥal. Awa labas. Lbacir. Nɛam a lḥajj. Is ma tskart? Zayd siggel kra n yan ma ittbadarn ṭṭmubil nns ur ssusn id wac. Iga-t lḥal a lḥajj. Waxxa, ha yyi ftiɣ ɣila. Zayd, ḥarruk. Ɣilad a lḥajj. Is d ur aɣ ɣid gis id waccan a lḥajj? Max, illa mani sul ffuɣn? Ssi Ɛli, zayd ẓr ma k ittawin s lmdint. Awi-d gis kra n lmikanisyan. Nekki, ha yyi ɣid ɣ dar lḥajj, ra sik qqlɣ ar kiɣ di turrit. Waxxa mulay. Ssi Ɛli, zayd, s iɣ nit nssujad yan ṭṭajin ufullus abeldi mliḥ. Yallah zayd, ak ihenna Ṛebbi. Wa kwn ihenna Ṛebbi, ha yyi ftiɣ. Amin, amin. Yat ukan ɣikelli ka lḥajj. Ur aɣ tbadalt. Wah. Max trexṣt darnɣ a Mulay Lmeḥfuḍ? Wah, brrk, brrk tfejjijt dug waynk. Wah, wellah am la ddis a ur tteqqleɣ s urgaz a yi d-yawi kra n lamant, ad qqnɣ lmaḥal, nddu s tgemmi ɣinna ɣ ra nsu yan lberrad n watay illan dug wayyu-ns. Ak isserbeḥ Ṛebbi a lḥajj, hati ta nekni nssen mani d nuqṣad. Hati ur nejla. Ak isserbeḥ Ṛebbi, is idrus ma nzri. Baba, labas? Lḥsan. Ak ihdu Ṛebbi, aywa, ak ihdu Ṛebbi. Amin gisent ay amin. Awa sellem d urgaz amddakkl inu aqdim Mulay Lmeḥfuḍ. Iwi Lḥsen. Ad t-iṣleḥ Ṛebbi. Amin. Imqqur, tbark llah. Tbark llah, tbark llah. Tbark llah. Tbark llah. Imma riɣ ad k-seqsaɣ a lḥajj. Iyeh. Manik an gant lbhayim? Uhu, labas. Taksabt. Ntabɛa, ntabɛa. Ura d tafellaḥt. Kulci ntabɛa, ntabɛa. Ncekr Ṛebbi. Imma kra igulifen manik an gan? Ɣwin ɣ usggwas ad ur tskr lweqt, yat ad aɣ d-irḥem Ṛebbi. Allahumma amin. Awa hiya lḥajj, ɣ usggwas ad ra teɣlu tammnt. Ay, lkdran d ufrẓiẓ d ulili d ipipn asudani. Lḥsen, Lḥsen, Lḥsen. Ackid, ackid a lmufallis ad, ackid. La ḥawla wala quwwata. Ma t-yaɣn a lḥajj? A weddi, lxir ad as ka tbdrt tammnt ar inṭṭer. Awa, is zad trit ad ak-mlɣ asafar-ns? Wakk, wakk a weddi, ml-iyi-t. Irxa. Ṣṣḍlut-ink a sidi ɣ yan lbrmil n tammnt, ur sar tẓrit lɛib-ns. Wah, wah, lbrmil n tammnt kullu a Mulay Lmeḥfuḍ? Awa ɣ nit trit a sidi a yejji. Wah, ur tnnit ṣṣḍl, ur tnnit aɣurraf. Wah, lbrmil akk. Wah, wah. Lfjuj ad a lḥajj. Ya, iɣ tnnit lfjuj. Aywa, Lbacir, tufit sul ma ittgabaln ṭamubil? Uṣṣiɣ Jamɛa Ubrika a stt-igabel. Yak? Ya. Awa ad ak-fkɣ kra imikk n tɣrad-ns a stt-tawit. Uhu ya lḥajj, ṣafi, fkiɣ-as ma s-ssaɣ lbakit n lgarru. Lgarru helli? Wa is akk ifreḥ. Madda igadda lliɣ ass kullu ḍwurn imddukkal-ns, kra igat yan gitsn ilhu-yas, ara lgarru, ara lgarru, ara lgarru. Wahli, ma dar-s iga. Awa is ma tskart a Lbacir kiyyi? Ya lḥajj. Ra teddut a sidi s Dar Baha. Testit ɣinni ufullus mliḥ tɣrst-as. Yak tssent? Iyya a lḥajj. Tawit s tgemmi, tinit-asn ad n-gin yan ṭṭajin imekken. Waxxa a lḥajj. Ɣila, ɣila. Cwriz a lḥajj. Han Baha yan, rad ẓrɣ kra ma d-iskar, ɣ ameqqray. Max, ma d ak iskr? Wah a lḥajj, ɣas lli iggul i tagallit-ns, ur qqur-s ɣ izimer. Ɣikan ra daɣ iskr ɣila ḥtta f ufullus. Uhuy, uhuy. Is ma tskart a Lbacir? Nɛam a lḥajj. Ɣar zayd, amẓ-as lxaṭr, kkes-as lxaṭr. Hati tssent Baha igellin ɛzzant dars ta lbhayim-inan. Ɣar zayd, zayd. Iwa, waxxa a lḥajj, waxxa a lḥajj, ad nṣber. Ya, ya, zayd. Ḥarruk. Ɣilad a lḥajj, ftiɣ. Hiya Mulay Lmeḥfuḍ lbrmil akk. Ça va Baha? Tllit ɣilad ɣ ufus? Ha? Lḥurma-nk a wdda sidi Mulay Lbacir ad iyi ur tɣrst. Sidi Mulay Lbacir. Giɣ daɣ Sidi Mulay Lbacir. Iya, iya, iya. Hati dgi tbedda. Ya. Iya. Lliɣ ak nniɣ, aws-iyi ad ɣersɣ ulqaɣ aṣurdi. Tnnit-iyi iḥrem Ṛebbi, ɣ ak lliɣ. Hat a weddi, is dari ɛezzaɣ, kelli dari tɛezzit. Ya! Ya, iɛezza dark uṣurdi, ɣiklli dark ɛezziɣ ula nekki. Ya, ḥtta nekki ɛezziɣ dark. Ya, ya. Ya. Ya, ya, a weddi a Sidi Mulay Lbacir. Awa ɣila, ẓer ma k itfukkun. Gatin a gan izammaren, ula izgaren, ula ɣaḍen, ula kunna ifullusen d tfullusin. Hatin a gan ddunit ay tggan wi lixert. Ha Lbacir rad iɣers. Gatin a gan izgaren, ula kunna ifullusen, ula kunna izammaren, ula kullu ma ɣinni illan ma igan talbhaymin. Gatin a gan, hati rad ɣersɣ, ibaha ɣassa. Ay, lḥurma-nk a weddi a Sidi Mulay Lbacir, uhu. Lḥurma-nk a Sidi Mulay Lbacir. Lḥurma-nk, uhu. Baha? Wa Baha? Baha? Ma igan ma trit? Ma trit? Ma d tusit? Ma igan ma d usiɣ, tajnawit. Ma mu tt trit? Nkr ɣinn, nkr ɣinn, aws-iyi ad amẓɣ i ufullus ra as ɣersɣ. Uhu, nekki ur a qqrusɣ ifullusen ula izammaren. Daɣ? Ih. Hya ur ra yi tawst? Uhu. Waxxa. Wa trit nniɣ i lḥajj, qam qray. Wallah ihenni-k. Zayd inas-t. Sir, ad ak-ijlu Ṛebbi lḥilt, ar d ak-ijlu ujenwi-n. D ur tta itabeɛ-iyi ḥetta ɣ iṭṭes. Hey! بسم الله الرحمن الرحيم. Ɣanek ad ak-inna ṣafi. Ukan. Inna, a inna. Ma iga ɣanata? Izda, ur teẓrit ma daɣ tcirjin belli. Ajj laxbar-a n zimbar daɣ tsesniyaɣ. Ça va lḥajja, stennaɣ. Ma daɣ gan imezzan lli rad yack ukan? Amdakkel lḥajj Ɛumar d umdakkel umdakkel-nnes. Hayya nsigel nslit ihan, nekki beɛda han ur t-nqbel. Yak a Lbacir? Fi ssata. Walu. Lḥajj ar itessen ɣar idwal lfayt ɣ imddukkal. Zud ukan ɣ willan ɣ d-ikkan ɣ ṣṣelli. Ujdat, ḥezmat, ḥiylat. Igguru-d usul iffuɣ umya. Wah, ya lḥajja, wah, li gigan ad agan ɣwin d ɣwi. Awa, isemṣaren. Matta ɣwin ganin isemṣaren? Willi ftanin iɣ d willi d uckanin? Wah la lḥajja, ɣwilli ftan ukan ad ten-igan, imma ɣwi. Wahli, wahli lḥajja. Wahati, nniɣ-awen yad, ur a t-nqbel, ur t-nqbel. Kfan-asen zin. Fi sbuhiyyuf. Ɣass-ad idrus ɣ ufgan ma sul issufun awal a wedda Mulay Lmeḥfuḍ. Lḥajj, hat azemz a issiwsn ɣ mayan, middn ẓuẓẓn ma d skaren. Iɣ tnnit tnnit, ɣwad nit ɣila ma issen ma t-inka yumẓn. Matta ɣwan? Uhu, jamɛ helli, mla d is idir ur lamant, ma ɣ nlla ɣila ɣ tgemmi akka beɛda tsunfut. Ar d ukan a lḥajj, ur nzerb s mani, max ma iɣ nɣid. Is ar ka bedda nkcm gr iɣurban n tgemma? Wellah ar tuɣẓant. Nekki nit ɣila, ar iyi-ittaf iɣ ɣid lliɣ ɣ lmaḥal, iɣ ka kcmɣ tigemmi. Yak beɛda. Samḥ-iyi a lḥajj. Waxxa, waxxa. Samḥ-iyi. Tilifun, waxxa. Ya, samḥ-iyi. Zayd. Ha, dda Mulay Lmeḥfuḍ, igelli bedda tgit. Bismillah. Azul a lḥajj. Azul. Is fell-aɣ tɛeqqelt nekki d tẓerbit-ad niɣ d uhu? Wah, iɣ fell-awen ur ɛeqqleɣ, ma ferza sul ɛeqqleɣ. Is ihenna lḥal? Mani ɣ a weddi teẓrit lehna? Yak labas, ma yejran? Taẓerbit-ad tsker-aɣ sul ccmutit ur iṭṭafn asafar. Ma dak tsker? Ur iyi-tgadda d uḥanu. Ewa, ɛber ad lla ḥanu, fad ra tawit taẓerbit lli dis igaddan. Nekki taẓerbit-ad a lḥajj, ur tt akk sul riɣ. Wah, tiwit a bu flan taẓerbit, ay lliɣ n dark tekka mennaw wussan aya, ar iyi-ttinit ur tt-trit. Ar tt-id ad lliɣ ɣass-an lliɣ tt-tiwit. Ɣass-an ur iyi-d-yaɣ. Ur k-id-yaɣ ar talt iḍan s iggi? Nemmaɣ. Ma da temmaɣt u? Nekki d temɣart. Tenna-yi rar taẓerbit, nniɣ-as uhu. Tenna-yi dax rar-tt, nniɣ-as ula nekkni ur as-tt-rareɣ. Kkes awal, ggen awal, bok gigi, bok gis, tnekr tɣuyi d ijj n ijubuden. Iyeh. Baqs ax iḍru umaguz. Ma iḍerren tamɣart? Wah, lli nekki ukan a iḍrn, ar yad lli ṭṭalbnt tmɣarin. Wa ɣ d tnnit ccmutit, aywa. Is iyyi ka tuta lḥajt s yan bbaq, tban iyi ddunit tga kullu itran. Niɣ nit ad rad lli iḍrx s wakal. Hiya tut k s kra n lbala? Mra s iyi tut s lbala, labas dari. Ma s k za tut lmasiṭa? Yufa k tut s lmasiṭa ula tut k s ufus nns. Ɣikelli ḍrx mmuttix ula nekki, nniɣ as yan bbaq, tmmenḍu tmɣart lli tga lḥbaq tisellawn, ad rad lli iḍr s wakal. Yaku, lgirra ya, aywa. Ntta d is ur d rwlx a lḥajj, rad iyi tnɣ. Us ar iyi tẓrit. Ma da wa ttinit? بسم الله الرحمن الرحيم. Yak ukan ur k ittabɛa s ɣi? Zund walu. Wah, ma k txalḍ lmaḥal? Txalḍ. Wak, wak. Tnna iyi nit rad ftux s lḥajja ad as kx taqqayt. Ahya, as tn namẓn iẓran nns, ikka Ṛebbi gra yidis. Awa iɣ trit as tn namẓn iẓran nns a lḥajj, fk iyi qqar id ad tn awix i taɣznt ann a nzgin ɣ titti, ad ur tackn ili ɣ ufus nekki ula kiyyi. Is ma tskart, ẓr kan tẓrbit lli ak igaddan d uḥanu yan, imma iqqar-idn ur dari llan, rḍlx tn yan ṣṣbaḥ-a. Ẓru a lḥajj ma tskart, ḍebber iyi qqar-idn. Han taɣznt ann tcqqa. Wa ma taɣali akis, ma d akis mbeɛda? Mbark. Wa ssi Mbark. Nekki dik hati nzzenza nsɣa, ur dari ma d ak skarɣ. Asi taẓrbit nnek. Yak? Ih. Waxxa, Allah ihenni. Waynna ur d-igar ṣṣbaḥ aya. Ultma tla aytma-s? Ma lmqadir s ad tellit a? Turrit ida? Ma igan gma-m a ultma? Anir. D ma taɣ nsul? Nekk. Bala kemmi d mi tsul as am nniɣ. D wanir da. Ati tla aytma-s ad tgit ur tla gma-s. Max nekk ur giɣ gma-m? Ma kriɣ, ma kriɣ, ḥurma Ṛebbi ɣak lliɣ, tukert iyi nit lxademt inu. Lḥurma n ma tla aytma-s, riɣ ad am ḍalbeɣ yat tɣawsa. Taɣawsa, nnan ak dari ɣid taḥanut uɛeṭṭar a. Aɛeṭṭar? Is nekk ur giɣ gma-m a tla aytma-s? Yak ur tḥennit kemmi, ma ra gigi iḥennu? Iṛebba weddi f issad ur tallat, hati ur ḥmilɣ imeṭṭawn ula ma ismiṭṭiwn. Is rad akk ggeɣ taqqayt ugayyu inu, yallah. Uhuy a weddi, uhuy. Ma d ak t-id ikman? Ana bellah u ccreɛ. Talxatemt a tla aytma-s, talxatemt, ukklɣ Ṛebbi f talxatemt ad lliɣ ɣ ismuɛran. Tnnit nit daɣ talxatemt a Lḥsen? Nettat, nettat a tla aytma-s, nettat ay igan asafar n waggas lli gigi illan a tla aytma-s. Ma kem saɣen a tla aytma-s ar bahra tallat? Ẓriɣ k a gma Lḥsen ar bahra tallat, ar allaɣ ula nekki. Awa mazal nra ɣayad d imeṭṭawen, بسم الله الرحمن الرحيم. Ur a weddi ssneɣ ma d aɣ t-id ikman. Awa rad a ultma talxatemt iḥuddu lbas. Ay a weddi, ay. Ay iḥuddu Ṛebbi lbas. Yak nga sul aytmatn a tla aytma-s. Ya. Awa labas. Ḥlulli, ḥlulli. Lḥsen, ma iga ɣ ntsalam? Nekki kayad a lḥajja, Lḥsen un, Lḥsen lḥajj. Yak ur teffuɣt agayyu nnek? Is akk nufleɣ a lḥajja. Imikk ka iɣaman ad kkseɣ ijɛaḍ. Iɣ tnufelt, zayd ccamharuc. Max illa sul ma d ikkan iggin ccamharuc i ṭṭajin-a? Is as akk diɣ a lḥajja. Nniɣ-d nit anaba, akreɣ tangult i tefraxin. Nniɣ-d daɣ anaba, iliɣ-d f ṭṭajin-a. Ur ssneɣ ma akk akken tɣuḍ ufiɣ tagmit nit d anaba, tili tɣi. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi a lḥajja, ur akem-ittilaḥ, بسم الله الرحمن الرحيم. Xuxu, ccix fnk, ccifat nk amurran. Lḥajja, han rad tawit ddnub inu ɣ ur tujjit ad asiɣ i ugezzum n tfiyyi, sxneɣ aɣrum ɣ ṭṭajin ad. Ara ad ak t-id-sxneɣ ɣ tammi. Rik dran d ufrsis dulini d ififla sudani. Imma xtan? Ula xtad ur tt-tgi. Ur a waddi sussaɣ nekki matta ɣik ad iga uḥanu yad nnek, d manik rad tged tẓerbit ad lli rad dis yack. Aḥanu iga ɣ mk. Yyah. Rad dis tkecmt. Yyah. Tluḥt iẓri nnek f ufasi. Yyah. Ra n taft yan uqelmun lli ɣ tezga tafasit uḥanu. Aqelmun, manik aqelmun? Ur d awa win tjlabit? Mitza, wi uheddun? Uhu ya wa. Aḥanu a iṭṭafn yat tɣemmirt ɣ tezga tafasit, trwas aqelmun. Ih, ṣafi, ṣafi, ṣafi. Ɣila kiyyi txeṣṣa-k yat tẓerbit lli dar aqelmun, zud aqelmun uḥanu nnek, ya. Xtan, mu uqelmun an, xtan a k isrbeḥ Ṛebbi. Imma ljib ur t iṭṭaf uḥanu yan nnek? Ljib uhu ya lḥaj, yan Ṛebbi a illan. Awa gma nekki hati ur dari taẓerbit lli dar aqelmun. Awa iɣ dark ur tlli, fk iyi iqaridn ad tn fkx i tmɣart inu. Iqaridn nniɣ ak yad ur dari llan. As ig igi taẓerbit nnek, thewwt irggan. Nniɣ ak yad taẓerbit ur iyi tgadda d uḥanu. Kiyyi hati lmendaf ad dark ur d aḥanu. Fk iyi awa iqaridn inu, ana bellah u bccṛɛ didk. Amẓ taẓerbit nnek. Taẓerbit rad tid ad lli ɣass lli ɣ tt tiwit, ur dar ɣassa. Nniɣ ak yad nmmaɣ nekki d tmɣart u txt tgnunni. Rwelx x uxaḍwar ackin d ayt dars awin tt s tgemmi. Salaɣ t mn ɣassan ad ukan sḥurmuɣ, ar ntgga x udmawn. Yyah. Ad di turri tgall ur di turra, bla iɣ d iwiɣ iqaridn, niɣ taẓerbit, teslat iyi? Wa sfeld ɣak kamlli. Iwa d ur iyi tzaydt iɣnan f iɣnan. Fk iyi iqaridn ad ur iyi tsngarat tmɣart inu. Iɣ d nekk a k isngaran tmɣart nnek, munat a weddi, munat. Max tujja tẓerbit nnek a nmun? Aqelmun lli illan ɣ uḥanu nnun a ken ur ujjan ad tmunem. Aqelmun lli ur illin ɣ tẓerbit nnek ukan ad ax ur yujjan a nmun. Awa s ma tskart, sir dar lqayt tṣrt iyi, tnnit as a weddi ha ɣwad izzenza iyi yat tẓerbit, ur tla aqelmun, ibḍu iyi d tmɣart inu ur sul nmun. Rad zwar gik asiɣ lḥeqq s ufus inu, ɣakud a nlk lmexzen nekki dik. Ya, taraɛit aya. Ya, tiki, nniɣ imil ad lli nekk izedɣ lbhayim ka itmaɣen. Uckiɣ d imil a lḥaj rad ak innaɣ kra wayenni hati irwas iski d ur yaɣ. Rzem, rzem. Ya aqelmun, ma aqelmun. Zzzuk i kra tẓerbit gis aqelmun. Ula di txdut yad lli ki tarwa nu. Iba tarwa nnek, ma baɣa ur tisseɣ tarwa nnek ula ma ɣ yissen. Nekk aẓerbi ad ur ilin aqelmun akk ur tt-riɣ. Wallah a sidi. Ultma tla aytma-s? Ay uckiɣ darm. Ma daɣ trit a, ad gik ig Ṛebbi sslam? Is ka kem id ktiɣ a ultma tla aytma-s, ackiɣ darm s ɣid. Wassan ɣ ucki d ur yuwi ufulki d ɛla xir. Ɣar ini ma daɣ trit. Uckiɣ darm. Iriɣ ad am nniɣ tanemmirt. Tanemmirt a ultma tla aytma-s. Tanemmirt f mita? Iwiɣ am d yat lamant a ultma. Lamant igan mani? Lamant, awiɣ am d sul ula yat lhdit. Manza tn tza? Amẓ lamant. Ẓri s lxatem n mayan? Yyih, ntan aya. Imma lhdit? Lhdit sfeld as. Lxatem iɣ illa ɣ uḍad ar issefraḥ ar ittawi iẓri. Lxatem ur ak zriɣ, ur ak felɣ, ur ak gik ṣebreɣ, ur ad dik ngiriɣ. Lxatem, gerq-as, sellem f walli riɣ, in-as win kad giɣ, ra bedda dik iliɣ, ar aɣ tesngar lmut. Aḥlulli, ḥlulli. Lxatem, tasarut n tayri, tamunt n tayri, mɛla dyan ay ufan akkinni ɣ uḍad, ur imaṭ la ig ɣassad neɣ sul iga ɣilad nit, ig lɛid meqqurn imun d lferḥ, aḥlulli, ḥlulli. Lxatem, ar tessilgwiɣt ma yeqqurn, tesseḥnut ulawen, tesmiggirt udmawen, ɣanna f ur riɣ ad dik bḍuɣ, ula rad dik ngiriɣ, aḥlulli, ḥlulli. Lxatem, lxatem, tasarut n tamunt, tasarut n tayri, tayri flujjan, tayri buɣlan, tayri ḥlullin, aḥlulli, ḥlulli. Mamri kan srmt gal hdit a tla aytma-s? Tfulki! Gar bnadem iga bedda gar bnadem. Awa lḥajj, mla d-isi isers tujjit, ar kukan gis sferḥeɣ. A weddi, ra tut tɣanid, rak ɣid ar ntaḥal. Wah la lḥajj, jmaɛ fuq n kraḍ yirn iɣ akk semmus yirn lḥebs-ns, iṣfa gisent lxaṭer. Manza jmaɛ ad iskri sul lemsayl. Manik lemsayl a lḥajj? A weddi, d bu lemsayl ay ggutn. Ma ra ttiniɣ d lḥajj Ɛebdullah, iɣ id ur iruɣ ɣwad lamant ɣila, ɣid s ddegwat. Manik lamant a lḥajj? لا حول ولا قوة إلا بالله. Mulay Lmeḥfuḍ, zid, bismillah. Sihna lḥal mulay, ma yejran? Ur illi bla ɣir gar laxbar. Argaz lli d-id imun, umẓn-as yus lbulis qqn-t-in. Max? Iskr lksiḍa s lmuṭur inɣa yan. Ya laṭif. Wahya ur dars l'assurance? Ur d ɣikan a lḥajj. Lmudwana yad lli llan ɣila, waxxa dark illa l'assurance, wanna inɣan kra iqqan-t-id a izri lḥebs. Ad awd ifukku Ṛebbi tamukrist n lmudwana ad. Amin, as-tt-ifukku Ṛebbi. Uf, irwas tisi daɣ iḍr sskwar. Ttḥussaɣ s ixf-inu ur giɣ yat. Mulay Lmeḥfuḍ, ɣar f lxaṭr n ixf-nk, f lxaṭr n tṣbrt, ra iskr Ṛebbi ttawil. Ya. Hati nikk ur illa ma yi-nɣan i ṭṭamubil-ad lli ixṣrn. Ur awd ssnɣ ma rad as-skrɣ. Awa, illa ukan lmɛllm ɣ uḍwar. Is ka lliɣ tnnam tram a tt-id-tawim ɣ lmdint, a jjɣ-kwn fis sɣur sul nniɣ yat. Matta ɣ wannuɣ? Lmɛllm Ṣalḥ Abiḍar. Wah, max lmɛllm Ṣalḥ Abiḍar? Iga lmakanisyan? Ad ak-iɛfu Ṛebbi a lḥajj, lmɛllm Ṣalḥ is akk icta lḥdid. Manik ar icta lḥdid? Lmɛllm Ṣalḥ ur a itngiri d umsmar ar d-yaɣḍ. Wah, ma d za yiwin amsmar s ṭmubil a Lbacir? Wah, la lḥajj. Lmɛllm Ṣalḥ, kullu ma izzigizn f kustrwayn, ig-it ṭṭamubil, niɣ lkrruṣa, niɣ ttraktur, niɣ akk iga lkamyu, iga dars ntta ɣar amsmar. Awa sidi lɛjb, ur jju ssnɣ nekki lmɛllm Ṣalḥ is a itɛdal timubilin. Wah la lḥajj, iɛdl akk ǧip n furisti. Ɣik ad as-iskr ɣaṣṣan lli ɣ as-t-iɛdl ifka-as bujur, sul ɣ uqddam umɣar d imksawn lli as ɣinn iḥaḍrn. Walaynni ṭṭamubil-inu nekki, hati électronique a tga. Électronique kan nit. Ɣass-lli ka as-t-iɛdl i yawn ugmar, ɣar imalas ad izrin. Iggut ukan a Lbacir ɣad lli kullu tnnit f lmɛllm-ad-nk Ṣalḥ. Wah la lḥajj, iɣ ur kṣuḍɣ ad skirkisɣ. Likuptir akk iɛdl, izd électronique. Lbacir. La likuptir? Ih. Awa ini-as as-t-iɛdl, is dars llan dduzan? Wa iga-tn kullu. Awa, ha yifti ɣ ad t-id-awiɣ. Ad nbbi ɣar inimik-nɣ. Lmɛllm Ṣalḥ Abiḍar. Mulay Lmeḥfuḍ, ak ur ihul ma inna, ar tɛdl in ca Allah. Iɣ t-inna Ṛebbi. Lḥajj, ma d-igguran, ma ijran? Wah, ma mu ya tesfelt kiyya? Tigemmi meqqurn thenna. Iɣ as-d ur ikka lhemm berra. Uhu ya weddi, berra ya lbas. Ggutn laxbar, iggut lhemm. Lhemm n zzman iḥerra, wad as-injmn ur illa. Meqqar idus lebni-ns, han lhemm n zzman ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar isṣrmay afgan. Iɣ iggut lhemm ar iseḍsa. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut ma ɣ tella tawda. Ma teẓrit a ma yeṭṭas? Ur jju saswa yan ɣ trɣa d yan srs irqqan. Mani ɣ tawda saswa? Ur jju saswa walli ikrazn ar tent isrwat. Ɣ man a weddi? Walli tent